Mes chers amis, bienvenue dans ce moment sacré entre vous et le Créateur. Dans le calme de ces heures matinales, alors que le monde dort encore, votre cœur s'ouvre comme une fleur à l'aube, aspirant à la présence divine. Laissez-moi vous guider dans un voyage de prière et de réflexion où chaque mot sera un pont tendu entre votre âme et l'amour infini de Dieu. Imaginez que vous vous tenez devant les portes du ciel, les mains étendues en geste de louange. Le psaume 100, verset 4, résonne en votre être. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec la louange. Chaque battement de votre cœur est un hymne de gratitude. Chaque respiration, un soupir d'adoration. Père céleste bien-aimé, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, ta magnificence nous laisse sans voix. Tu es la toile sur laquelle la création épeinte le potier qui façonne nos vies de ses mains aimantes. Ta grandeur s'étend au-delà des étoiles, et pourtant tu te penches pour écouter le plus doux murmure de nos cœurs. En cette aube sacrée, nous nous prosternons devant toi, émerveillés par ta majesté. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement de nos jours et la destinée de nos chemins. Il est nuit à personne comme toi, Seigneur. Ta bonté est un fleuve inépuisable qui coule à travers nos vies. Ta fidélité, un manteau qui nous enveloppe dans les moments les plus sombres. Ô Dieu, ton amour est un océan sans rivage, ta grâce une pluie constante qui renouvelle notre esprit chaque matin. Comment pourrions-nous ne pas te louer? Ton plan de salut est une symphonie parfaite où chaque note résonne de ta sagesse infinie. Sur la croix, ton Fils a peint un tableau d'amour si profond qu'aujourd'hui, encore, il nous laisse sans voix. Seigneur, ta sainteté est un feu qui purifie, ta justice un bouclier qui nous protège. Tu es immuable, un phare constant dans la mer agitée de nos vies. Ta parole est l'encre qui nous maintient fermes, la vérité éternelle qui résiste à l'épreuve du temps. Père bien-aimé, c'est avec un cœur repentant que je m'approche de toi. Pardonne mes fautes, Seigneur. Comme un enfant qui cherche l'étreinte de son père, je cherche ta miséricorde. Je me soumets entièrement à toi chaque pensée, chaque battement, chaque rêve. Je suis l'argile entre tes mains divines. Façonne-moi, Seigneur, selon ta volonté parfaite. Alors que nous élevons cette prière ensemble, je sens la chaleur de ta présence parmi nous. Touche chaque cœur qui s'ouvre à toi en ce moment. Que ton Saint-Esprit soit comme un vent doux qui purifie et renouvelle notre être le plus profond. Au nom de Jésus-Christ, je t'adore et te loue. Que chaque souffle que je prends soit un hymne silencieux d'adoration à ta grandeur. Amen. Maintenant, mes chers frères et sœurs, inclinons nos cœurs dans une prière de pardon. Que nos paroles soient comme de l'encens qui s'élève vers le trône de la grâce. Père céleste, ta gloire resplendit au-delà de notre entendement. Nous nous approchons de toi avec humilité consciente de nos fautes. Comme le dit ta parole en 1 Jean 1, verset 9, nous avons confiance en ta fidélité et ta justice pour pardonner nos péchés et nous purifier de toute iniquité. Seigneur, je reconnais devant toi les ombres de mon cœur. Pardonne-moi pour les fois où mes pensées ont erré loin de ta lumière, pour les paroles qui ont blessé, au lieu de guérir, pour les actions qui ont semé la discorde, au lieu de l'amour. J'ai manqué à aimer mon prochain comme moi-même. J'ai négligé de chercher ta volonté dans ma vie. Comme un miroir terni, j'ai imparfaitement reflété ton amour au monde. Ô Dieu d'infinie miséricorde, lave mon cœur avec l'eau vive de ton pardon. Que ta grâce soit comme une douce pluie qui nettoie chaque recoin de mon être. Donne-moi la force de résister aux tentations qui rôdent comme des loups affamés et guide mes pas sur le sentier de ta justice. Seigneur, tout comme tu me pardonnes, aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont blessé. Que ton Saint-Esprit soit le baume qui guérit les blessures de mon cœur et me permette de dire comme ton Fils sur la croix, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Que ton amour coule à travers moi, abattant les murs de ressentiment et construisant des ponts de réconciliation. Dieu miséricordieux, touche de ta main guérisseuse chaque fibre de mon être. Libère-moi des chaînes du ressentiment et de l'amertume. Que les relations brisées soient restaurées selon ta volonté parfaite et que ton pardon brille à travers ma vie comme un phare d'espoir pour ceux qui m'entourent. Ta parole dans Michée 7, versets 18 à 19, nous rappelle ta compassion incomparable, quel Dieu est semblable à toi qui pardonne l'iniquité et oublie
le péché du reste de ton héritage. Tu ne gardes pas ta colère à toujours, car tu prends plaisir à la miséricorde. Tu auras de nouveau compassion de nous. Tu fouleras aux pieds nos iniquités et tu jetteras au fond de la mer tous nos péchés. Ô Seigneur, combien grande c'est ta fidélité! Chaque aube est un témoignage de ta miséricorde renouvelée. Je reçois avec gratitude ton pardon, sachant que ton amour est plus profond que l'océan et plus haut que les cieux. Que nos jours soient remplis de la paix que toi seul peux donner nos cœurs, débordant de ton amour, et nos vies un chant de joie à ton nom. Au nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Rédempteur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, élevons maintenant nos cœurs dans une prière de gratitude. Que nos paroles soient comme un doux miel devant le trône de Dieu. Nous nous souvenons des paroles de 1 Thessaloniciens 5, verset 18. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Père céleste, roi des rois et Seigneur des seigneurs, tu es notre rocher inébranlable, notre forteresse imprenable. Ta fidélité est un manteau qui nous couvre, ta grâce un fleuve qui ne tarit jamais. Ô Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur, j'élève mon cœur comme une offrande de gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu as fait. Seigneur, je te remercie pour le miracle de la vie qui bat dans ma poitrine. Chaque battement est un rappel de ton amour, chaque respiration un témoignage de ta grâce. Merci pour les personnes que tu as tissées dans la trame de mon existence, la famille qui me soutient, les amis qui me réjouissent, et même les inconnus qui m'ont enseigné de précieuses leçons. Dieu miséricordieux, comment puis-je te remercier suffisamment pour le sacrifice de ton Fils? Sa croix est le pont qui franchit l'abîme entre notre fragilité humaine et ta sainte divinité. En Christ, nous avons trouvé non seulement le pardon, mais une nouvelle vie débordante de sens et d'espoir. Père, je te remercie pour le Saint-Esprit, ce feu doux qui brûle en nous, nous guidant, nous consolant, nous fortifiant. Merci pour les dons et les talents que tu as semés en moi, des occasions de refléter ta gloire et au monde. Seigneur, même dans les vallées sombres de la vie, je trouve des raisons de te remercier. Chaque défi a été un creuset qui a affiné ma foi, chaque épreuve, une occasion d'expérimenter ta fidélité. Comme le dit ta parole en 2 Corinthiens 4, versets 8 à 10. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Dans la détresse, mais non dans le désespoir. Persécutés, mais non abandonnés. Abattus, mais non perdus. Pourtant, toujours avec nous dans notre corps, la mort de Jésus afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre corps. Ô Dieu, alors que je repose dans la paix de ta présence, je te remercie pour le réconfort de savoir que tu es au contrôle. La promesse de la vie éternelle en Christ est une ancre pour mon âme dans les mers agitées de ce monde. Seigneur, ta parole dans Romains 8, verset 28, me rappelle que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Merci car même dans les circonstances que je ne comprends pas, tu œuvres pour mon bien. Ta fidélité est mon bouclier, ta provision mon soutien en toute saison de la vie. Père céleste, comme le dit Jacques 1, verset 17, je reconnais que toute grâce excellente et tout don parfait descend d'en haut, du Père des Lumières chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. De la plus petite bénédiction au plus grand miracle, tout vient de ta main généreuse. Aide-moi à cultiver un cœur qui déborde de gratitude, qui voit ta bonté dans chaque détail de la vie. Je te remercie, Seigneur, pour ta bonté inépuisable, ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, ta grâce qui me soutient à chaque pas. Que ma vie entière soit un chant de louange, un témoignage vivant de ton amour. Au nom précieux de Jésus, je te donne toute la gloire, l'honneur et la louange. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, unissons-nous maintenant dans une puissante prière. Demandons la protection divine et la transformation financière. Nous nous souvenons des paroles de 3. Je nécessite 1, verset 2. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères tous à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Avec cette promesse dans nos cœurs, approchons-nous du trône de la grâce. Père céleste, rocher éternel, et notre Sauveur, tu es la source inépuisable de notre force.
nous nous prosternons devant ton trône de grâce et de miséricorde, te reconnaissant comme le Tout-Puissant Créateur du ciel et de la terre, source de toute bénédiction. Ô Seigneur, sans toi, nous sommes comme des feuilles au vent, mais avec toi nous sommes des chênes robustes plantés près de courants d'eau vive. Nous louons ton saint nom, reconnaissant pour tout ce que tu as fait et pour ce qui est encore à venir. Chaque aube est une toile vierge où tu peins de nouvelles miséricordes, chaque crépuscule un témoignage de ta grâce infinie. Rien ne se compare à ton amour plus vaste que l'univers et plus profond que l'océan. Seigneur miséricordieux, nous nous accrochons à ta promesse. Elle se trouve en Matthieu 18, verset 18. « Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié dans le ciel. Tout ce que vous délirez sur la terre sera délié dans le ciel. » Au nom puissant de Jésus, nous lions toute principauté et puissance des ténèbres qui cherchent à saboter notre progression. Nous déclarons nuls les esprits de pénurie, de peur et de doute qui tentent d'entraver ta volonté divine dans nos vies. Tu es notre protecteur, notre bouclier inébranlable, notre forteresse imprenable. Nous déclarons avec foi qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera et toute langue qui s'élèvera en justice sera condamnée. Merci Seigneur, car tes anges campent autour de ceux qui te craignent et les défendent. Ta protection divine nous couvre comme un manteau, gardant nos vies, nos familles, notre santé et nos finances. Par l'autorité que Jésus-Christ nous donne, nous réprimandons tout esprit de maladie, de pauvreté et de dette. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur qui pourvoit à tous nos besoins selon tes richesses dans la gloire. Nous proclamons que la libération financière arrive dans nos vies comme un fleuve puissant et que nous entrons dans une saison d'abondance et de débordement. Nous déclarons que nous sommes bénis en ville et à la campagne que ta faveur nous entoure comme un bouclier. Ta grâce et tes bénédictions coulent sur nous comme une huile d'onction. Tu nous as donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. C'est pourquoi nous réclamons la victoire sur les dettes, l'instabilité financière et tout obstacle qui nous empêche d'accomplir ton dessein pour nos vies. Père, nous confessons que parfois notre foi vacille face aux défis financiers comme une flamme qui tremble au vent. Mais aujourd'hui, nous activons notre foi en toi, le Dieu, pour qui rien n'est impossible. Nous nous appuyons sur ta promesse que tu es capable de faire infiniment plus que tout ce que nous demandons ou pensons. Nous parlons contre la stagnation et les limitations. Tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans le désert et fait jaillir des fleuves dans la solitude. Nous invoquons des opportunités divines, des connexions célestes et des portes ouvertes menant à des bénédictions financières et à la liberté. Que chaque mur de Jéricho, sur le chemin de notre prospérité, se fonde au son de nos louanges. Nous réclamons ta promesse que ta grâce abondera en nous, nous rendant capables d'avoir en tout et toujours tout ce qui nous est nécessaire pour abonder en toute bonne œuvre. Par ta miséricorde et ta bonté, non seulement nous survivrons, mais nous prospérerons devenant des canaux de bénédiction pour les autres. En ton nom, nous serons glorifiés comme des étoiles qui brillent dans les ténèbres, témoins de ta générosité. Au nom puissant de Jésus, nous réprimandons les esprits de peur et d'anxiété concernant notre avenir financier. Ton amour parfait bannit toute crainte. Nous réclamons la paix sur nos esprits et nos cœurs, sachant que toi, le propriétaire du bétail sur 1000 collines, tu es au contrôle. Nous nous appuyons sur ta parole qui nous assure un avenir et une espérance. Nous reposons dans tes plans confiants que celui qui a commencé en nous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Nous scellons ces déclarations et pétitions au nom incomparable de Jésus-Christ, sachant que ta parole ne retourne pas à toi sans effet, mais accomplit ton dessein. Nous déclarons que nous sommes sous ta protection divine, et nous recevons avec gratitude la manifestation de tes bénédictions dans nos vies et celles de nos proches. Seigneur Jésus, toi qui as guéri les cœurs, brisé, proclamé la liberté aux captifs et ouvert les prisons à ceux qui étaient liés, nous, te demandons de faire de même dans nos vies aujourd'hui. Nous recevons ta liberté et ta lumière comme notre héritage divin. Que ton onction nous rende capables de partager ta vérité libératrice avec les autres en étant des canaux de ton amour guérisseur dans un monde blessé. Père miséricordieux, nos cœurs débordent de gratitude pour ta grâce salvatrice. Nous recevons les bras ouverts, ton contact divin et la liberté que seul toi peux donner.
car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Au nom précieux et glorieux de Jésus-Christ, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, je vous invite à dire « Amen » dans vos cœurs, remerciant Dieu et réclamant les bénédictions de cette prière. Je déclare que toutes les promesses et bénédictions contenues dans cette supplique descendent maintenant sur vous au nom puissant de Jésus. Je vous encourage à faire de cette prière votre compagne pendant les 7 prochains jours. Pourquoi 7? Ce nombre a une signification profonde dans le royaume de Dieu. Il représente l'achèvement, la perfection, l'accomplissement divin. C'est comme un sceau céleste sur nos pétitions. En élevant cette prière pendant une semaine, vous ouvrez vos cœurs à l'œuvre extraordinaire de Dieu dans vos vies. Chaque jour sera comme un pas sur une échelle, vous rapprochant du ciel, chaque mot une semence de foi plantée dans le jardin de vos âmes. N'oubliez pas de partager vos témoignages. Chaque histoire de guérison, chaque miracle vécu est un phare d'espoir pour les autres. Étendez cette invitation à la prière à vos proches, à ceux que vous savez qui ont besoin du contact guérisseur et protecteur de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Que sa lumière illumine vos chemins, que son amour vous enveloppe comme un manteau et que sa puissance se manifeste puissamment dans vos vies. Au nom majestueux de Jésus, Amen. Mes chers amis, bienvenue dans ce moment sacré entre vous et le Créateur. Dans le calme de ces heures matinales, alors que le monde dort encore, votre cœur s'ouvre comme une fleur à l'aube, aspirant à la présence divine. Laissez-moi vous guider dans un voyage de prière et de réflexion où chaque mot sera un pont tendu entre votre âme et l'amour infini de Dieu. Imaginez que vous vous tenez devant les portes du ciel, les mains étendues en geste de louange. Le psaume 100, verset 4, résonne en votre être. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec la louange. Chaque battement de votre cœur est un hymne de gratitude. Chaque respiration, un soupir d'adoration. Père céleste bien-aimé, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, ta magnificence nous laisse sans voix. Tu es la toile sur laquelle la création épeinte le potier qui façonne nos vies de ses mains aimantes. Ta grandeur s'étend au-delà des étoiles, et pourtant tu te penches pour écouter le plus doux murmure de nos cœurs. En cette aube sacrée, nous nous prosternons devant toi, émerveillés par ta majesté. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement de nos jours et la destinée de nos chemins. Il est nuit à personne comme toi, Seigneur. Ta bonté est un fleuve inépuisable qui coule à travers nos vies. Ta fidélité, un manteau qui nous enveloppe dans les moments les plus sombres. Ô Dieu, ton amour est un océan sans rivage, ta grâce une pluie constante qui renouvelle notre esprit chaque matin. Comment pourrions-nous ne pas te louer? Ton plan de salut est une symphonie parfaite où chaque note résonne de ta sagesse infinie. Sur la croix, ton Fils a peint un tableau d'amour si profond qu'aujourd'hui, encore, il nous laisse sans voix. Seigneur, ta sainteté est un feu qui purifie, ta justice un bouclier qui nous protège. Tu es immuable, un phare constant dans la mer agitée de nos vies. Ta parole est l'encre qui nous maintient fermes, la vérité éternelle qui résiste à l'épreuve du temps. Père bien-aimé, c'est avec un cœur repentant que je m'approche de toi. Pardonne mes fautes, Seigneur. Comme un enfant qui cherche l'étreinte de son père, je cherche ta miséricorde. Je me soumets entièrement à toi chaque pensée, chaque battement, chaque rêve. Je suis l'argile entre tes mains divines. Façonne-moi, Seigneur, selon ta volonté parfaite. Alors que nous élevons cette prière ensemble, je sens la chaleur de ta présence parmi nous. Touche chaque cœur qui s'ouvre à toi en ce moment. Que ton Saint-Esprit soit comme un vent doux qui purifie et renouvelle notre être le plus profond. Au nom de Jésus-Christ, je t'adore et te loue. Que chaque souffle que je prends soit un hymne silencieux d'adoration à ta grandeur. Amen. Maintenant, mes chers frères et sœurs, inclinons nos cœurs dans une prière de pardon. Que nos paroles soient comme de l'encens qui s'élève vers le trône de la grâce. Père céleste, ta gloire resplendit au-delà de notre entendement. Nous nous approchons de toi avec humilité, conscients de nos fautes. Comme le dit ta parole en 1 Jean 1, verset 9, nous avons confiance en ta fidélité et ta justice pour pardonner nos péchés et nous purifier de toute iniquité. Seigneur, je reconnais devant toi les ombres de mon cœur.
Pardonne-moi pour les fois où mes pensées ont erré loin de ta lumière, pour les paroles qui ont blessé, au lieu de guérir, pour les actions qui ont semé la discorde, au lieu de l'amour. J'ai manqué à aimer mon prochain comme moi-même. J'ai négligé de chercher ta volonté dans ma vie. Comme un miroir terni, j'ai imparfaitement reflété ton amour au monde. Ô Dieu d'infinie miséricorde, lave mon cœur avec l'eau vive de ton pardon. Que ta grâce soit comme une douce pluie qui nettoie chaque recoin de mon être. Donne-moi la force de résister aux tentations qui rôdent comme des loups affamés et guide mes pas sur le sentier de ta justice. Seigneur, tout comme tu me pardonnes, aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont blessé. Que ton Saint-Esprit soit le baume qui guérit les blessures de mon cœur et me permette de dire comme ton Fils sur la croix, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Que ton amour coule à travers moi, abattant les murs de ressentiment et construisant des ponts de réconciliation. Dieu miséricordieux, touche de ta main guérisseuse chaque fibre de mon être. Libère-moi des chaînes du ressentiment et de l'amertume. Que les relations brisées soient restaurées selon ta volonté parfaite et que ton pardon brille à travers ma vie comme un phare d'espoir pour ceux qui m'entourent. Ta parole dans Michée 7, versets 18 à 19 nous rappelle ta compassion incomparable. Quel Dieu est semblable à toi qui pardonne l'iniquité et oublie le péché du reste de ton héritage. Tu ne gardes pas ta colère à toujours, car tu prends plaisir à la miséricorde. Tu auras de nouveau compassion de nous. Tu fouleras aux pieds nos iniquités et tu jetteras au fond de la mer tous nos péchés. Ô Seigneur, combien grande c'est ta fidélité. Chaque aube est un témoignage de ta miséricorde renouvelée. Je reçois avec gratitude ton pardon, sachant que ton amour est plus profond que l'océan et plus haut que les cieux. Que nos jours soient remplis de la paix que toi seul peux donner nos cœurs, débordant de ton amour, et nos vies un chant de joie à ton nom. Au nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Rédempteur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, élevons maintenant nos cœurs dans une prière de gratitude. Que nos paroles soient comme un doux miel devant le trône de Dieu. Nous nous souvenons des paroles de 1 Thessaloniciens 5, verset 18. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Père céleste, roi des rois et Seigneur des seigneurs, tu es notre rocher inébranlable, notre forteresse imprenable. Ta fidélité est un manteau qui nous couvre, ta grâce un fleuve qui ne tarit jamais. Ô Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur, j'élève mon cœur comme une offrande de gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu as fait. Seigneur, je te remercie pour le miracle de la vie qui bat dans ma poitrine. Chaque battement est un rappel de ton amour, chaque respiration un témoignage de ta grâce. Merci pour les personnes que tu as tissées dans la trame de mon existence, la famille qui me soutient, les amis qui me réjouissent, et même les inconnus qui m'ont enseigné de précieuses leçons. Dieu miséricordieux, comment puis-je te remercier suffisamment pour le sacrifice de ton Fils? Sa croix est le pont qui franchit l'abîme entre notre fragilité humaine et ta sainte divinité. En Christ, nous avons trouvé non seulement le pardon, mais une nouvelle vie débordante de sens et d'espoir. Père, je te remercie pour le Saint-Esprit, ce feu doux qui brûle en nous, nous guidant, nous consolant, nous fortifiant. Merci pour les dons et les talents que tu as semés en moi, des occasions de refléter ta gloire au monde. Seigneur, même dans les vallées sombres de la vie, je trouve des raisons de te remercier. Chaque défi a été un creuset qui a affiné ma foi, chaque épreuve, une occasion d'expérimenter ta fidélité. Comme le dit ta parole en 2 Corinthiens 4, versets 8 à 10. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Dans la détresse, mais non dans le désespoir. Persécutés, mais non abandonnés. Abattus, mais non perdus. Pourtant, toujours avec nous dans notre corps, la mort de Jésus afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre corps. Ô Dieu, alors que je repose dans la paix de ta présence, je te remercie pour le réconfort de savoir que tu es au contrôle. La promesse de la vie éternelle en Christ est une ancre pour mon âme dans les mers agitées de ce monde. Seigneur, ta parole dans Romains 8, verset 28, me rappelle que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Merci car même dans les circonstances que je ne comprends pas, tu œuvres pour mon bien. Ta fidélité est mon bouclier, ta provision mon soutien en toute saison de la vie.
Père céleste, comme le dit Jacques 1, verset 17. Je reconnais que toute grâce excellente et tout don parfait descend d'en haut, du Père des Lumières chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. De la plus petite bénédiction au plus grand miracle, tout vient de ta main généreuse. Aide-moi à cultiver un cœur qui déborde de gratitude, qui voit ta bonté dans chaque détail de la vie. Je te remercie, Seigneur, pour ta bonté inépuisable, ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, ta grâce qui me soutient à chaque pas. Que ma vie entière soit un chant de louange, un témoignage vivant de ton amour. Au nom précieux de Jésus, je te donne toute la gloire, l'honneur et la louange. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, unissons-nous maintenant dans une puissante prière. Demandons la protection divine et la transformation financière. Nous nous souvenons des paroles de 3. Je nécessite si 1 verset 2. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères tous à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Avec cette promesse dans nos cœurs, approchons-nous du trône de la grâce. Père céleste, rocher éternel, et notre Sauveur, tu es la source inépuisable de notre force. Nous nous prosternons devant ton trône de grâce et de miséricorde, te reconnaissant comme le Tout-Puissant Créateur du ciel et de la terre, source de toute bénédiction. Ô Seigneur, sans toi, nous sommes comme des feuilles au vent, mais avec toi nous sommes des chênes robustes plantés près de courants d'eau vive. Nous louons ton saint nom, reconnaissant pour tout ce que tu as fait et pour ce qui est encore à venir. Chaque aube est une étoile vierge où tu peins de nouvelles miséricordes, chaque crépuscule un témoignage de ta grâce infinie. Rien ne se compare à ton amour plus vaste que l'univers et plus profond que l'océan. Seigneur miséricordieux, nous nous accrochons à ta promesse. Elle se trouve en Matthieu 18, verset 18. Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié dans le ciel. Tout ce que vous délirez sur la terre sera délié dans le ciel. Au nom puissant de Jésus, nous lions toute principauté et puissance des ténèbres qui cherchent à saboter notre progression. Nous déclarons nuls les esprits de pénurie, de peur et de doute qui tentent d'entraver ta volonté divine dans nos vies. Tu es notre protecteur, notre bouclier inébranlable, notre forteresse imprenable. Nous déclarons avec foi qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera et toute langue qui s'élèvera en justice sera condamnée. Merci Seigneur, car tes anges campent autour de ceux qui te craignent et les défendent. Ta protection divine nous couvre comme un manteau, gardant nos vies, nos familles, notre santé et nos finances. Par l'autorité que Jésus-Christ nous donne, nous réprimandons tout esprit de maladie, de pauvreté et de dette. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur qui pourvoit à tous nos besoins selon tes richesses dans la gloire. Nous proclamons que la libération financière arrive dans nos vies comme un fleuve puissant et que nous entrons dans une saison d'abondance et de débordement. Nous déclarons que nous sommes bénis en ville et à la campagne que ta faveur nous entoure comme un bouclier. Ta grâce et tes bénédictions coulent sur nous comme une huile d'onction. Tu nous as donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. C'est pourquoi nous réclamons la victoire sur les dettes, l'instabilité financière et tout obstacle qui nous empêche d'accomplir ton dessein pour nos vies. Père, nous confessons que parfois notre foi vacille face aux défis financiers comme une flamme qui tremble au vent. Mais aujourd'hui, nous activons notre foi en toi, le Dieu, pour qui rien n'est impossible. Nous nous appuyons sur ta promesse que tu es capable de faire infiniment plus que tout ce que nous demandons ou pensons. Nous parlons contre la stagnation et les limitations. Tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans le désert et fait jaillir des fleuves dans la solitude. Nous invoquons des opportunités divines, des connexions célestes et des portes ouvertes menant à des bénédictions financières et à la liberté. Que chaque mur de Jéricho, sur le chemin de notre prospérité, se fonde au son de nos louanges. Nous réclamons ta promesse que ta grâce abondera en nous, nous rendant capables d'avoir en tout et toujours tout ce qui nous est nécessaire pour abonder en toute bonne œuvre. Par ta miséricorde et ta bonté, non seulement nous survivrons, mais nous prospérerons devenant des canaux de bénédiction pour les autres. En ton nom, nous serons glorifiés comme des étoiles qui brillent dans les ténèbres, témoins de ta générosité. Au nom puissant de Jésus, nous réprimandons les esprits de peur et d'anxiété concernant notre avenir financier. Ton amour parfait bannit toute crainte.
nous réclamons la paix sur nos esprits et nos cœurs, sachant que toi, le propriétaire du bétail sur 1000 collines, tu es au contrôle. Nous nous appuyons sur ta parole qui nous assure un avenir et une espérance. Nous reposons dans tes plans confiants que celui qui a commencé en nous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Nous scellons ces déclarations et pétitions au nom incomparable de Jésus-Christ, sachant que ta parole ne retourne pas à toi sans effet, mais accomplit ton dessein. Nous déclarons que nous sommes sous ta protection divine, et nous recevons avec gratitude la manifestation de tes bénédictions dans nos vies et celles de nos proches. Seigneur Jésus, toi qui as guéri les cœurs, brisé, proclamé la liberté aux captifs et ouvert les prisons à ceux qui étaient liés, nous, te demandons de faire de même dans nos vies aujourd'hui. Nous recevons ta liberté et ta lumière comme notre héritage divin. Que ton onction nous rende capables de partager ta vérité libératrice avec les autres en étant des canaux de ton amour guérisseur dans un monde blessé. Père miséricordieux, nos cœurs débordent de gratitude pour ta grâce salvatrice. Nous recevons les bras ouverts, ton contact divin et la liberté que seul toi peux donner. Car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Au nom précieux et glorieux de Jésus-Christ, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, je vous invite à dire « Amen » dans vos cœurs, remerciant Dieu et réclamant les bénédictions de cette prière. Je déclare que toutes les promesses et bénédictions contenues dans cette supplique descendent maintenant sur vous au nom puissant de Jésus. Je vous encourage à faire de cette prière votre compagne pendant les 7 prochains jours. Pourquoi 7? Ce nombre a une signification profonde dans le royaume de Dieu. Il représente l'achèvement, la perfection, l'accomplissement divin. C'est comme un sceau céleste sur nos pétitions. En élevant cette prière pendant 1 semaine, vous ouvrez vos cœurs à l'œuvre extraordinaire de Dieu dans vos vies. Chaque jour sera comme un pas sur une échelle, vous rapprochant du ciel, chaque mot une semence de foi plantée dans le jardin de vos âmes. N'oubliez pas de partager vos témoignages. Chaque histoire de guérison, chaque miracle vécu est un phare d'espoir pour les autres. Étendez cette invitation à la prière à vos proches, à ceux que vous savez qui ont besoin du contact guérisseur et protecteur de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Que sa lumière illumine vos chemins, que son amour vous enveloppe comme un manteau et que sa puissance se manifeste puissamment dans vos vies. Au nom majestueux de Jésus, Amen.